pen adun dunai sir. Oi, ini lagi. Lapen adunsi pen, abang ke. Pu akora paka pen parkong chok abang ke chokche ko un te ha Guru Langso ha Garo bosti an ta la pali nangji. Athe monit atum latrine kimpo atengki ta la langroi angbong ansi paka purisi laso alangroi kapavedetji apiji si matharong. Si halaso nangkulang, nangtum sarang ham, amei, lake. Kesar atum aphan mo aphi ke kosonpo. Nangtum mo saru sarhang, nangtum kesar tanglo, seta laso aphan keso ke-un-e dutiji. Pulote nangtum lahai apar sai nangtum lake longpo. Pusi, itum cheparai ponlo, longle le ri nang. Longse longle ke ri nang, hadaksi kadokave a-facility tame doyan nangpo. Laso abang ke, nangli ajat ketok ke laso nangli klem nangpo. Laso atum chingvai pon ke nangpo, PD sir nangli. Lasi PD sir ta, itum a-CEM, PD sir chokjak. Mana cak bikingan mo, klem kedam. Mungkin abang ke, izin minta. Ne bang ongom. Non ke banghini, bangkethom, bangphli ke bang nangdunde out of 26 pen. Penap ke di bang dak Lumbajong nangli pu. Lumbajong nangli pu. Thik laso Howraghat pon-et. Mahamaya nangli pu. Bokajan dak, Bokajan ke Deo pon-etlo, Deopani pon-etlo, Howraghat pon-etlo, Kopili pon-etlo. Di ke lake tung lo pontanglo. Lahai a-political rights kami non bang ke bangsi. Nang capture bom, ke non lahai ke mo non ningje dun. Neke Congress alongsi dopot, neke hala alongsi dopot, neke la alongsi dopot. Netum a-duty kali lake, how many excited paklem na. Te, itum si kachijong, itum ina si chijong. Itum apharman, te itum si chijong. Ilitum anuttin theklong ke si pini puthot upai asonsi pai man, man asonsi nang. Ini kali ko si last 2013 an pen abang ke Dima Hasao ahin alanglitum mong program, pen amei ke mong. To, just let sini labangso amahang ke thek arni. Ningkan 21 lo, 21st Foundation Day, Somidar Karbi Amei amahang kethek arni lo. Si pini jasemet pet pen dak nangchetongdun abang ke Lumbajong havar amei pen, pen Dima Hasao havar amei pen, pen Arunachal pen kevang. Alangli Killing Sangho ta do, alangli Vice President lo. Si nelitum dak ajak dingklui aphi, ajak dingklui aphi si pini puthot itum chetongthu pen. Laso adak ta nelitum chetong chingki chethan ponbom, activities hai ta do ponbom. Tame non abang ke ansose si Karbi arat along aphrang keklem kedam asonthot si ilitum paphrang pon nangpo, klem pon nangpo. Si labangso klem pon along itum lamthe cheparai pon do pini, laso cheparai pon soni alamthe, lasi la soni alamthe abang ke jasemet pet abang ke non kevangji, penang aningkan mat prapjin pen ilitum chongmaipi mate conference pedopo, laso aphi lote, conference date, conference, lapen thirkluk asai hem nelitum dak Diphu rongsopi along kepedo ponji aphan tame nelitum labang tame non chesik ponpo. Si Somidar Karbi Amei kopi athema, kopi ajoine ma pu abang ke dak Karbi Anglong ahavar a-Karbi det kali, nelitum kadokave nihang nirep kedo a-Karbi atum ansi isi a-platform lo, labangso a-platform pensi aphrang tame nelitum keklem kedam vangbom vangbom pen. Thetan isi angdeng abang ke nelitum MoS 1 kepachun along ta nelitum penang an cherap chetodunlo, ladak pen nelitum labangso angdeng jutdet pen laso aphrang tame rat det khei khei angbong kacharvo ahut kosonsi ilitum akhei tame che-handle dunji, kosonsi ilitum akhei karjap dunji ma, laso ta nelitum arjapdunlo, jate monsam dunji, peaceful peace, lapen peace dobom along tame nelitum paphrang dunbom thekji. Laso along vangsi nelitum jasemet pet pen keklem kedam aphrang doponlo, lapen non kevang tame social issues punon, social issues pulo tangte kaprek kaprek do-oji. Laso alongsi ilitum abang ning isivet pen karjapponji aphan non ason nu kaprek kaprek atum ke non social media apor ahut kaprek kaprek pipini alamthe ta nangningje duntap, nangkepu duntap atum ta dodo. Lahai tame adhok atum ning chi-oi meme seroi ta dodo. Even imenang angbong tame, Karbi hijan angbong tame. Si lahai abangke mane abangke le dam-o-edet, mane abangke munthi dam-o-edetpo. Pima ning kekang ahut son bak ningjedet titi mati di. Lahai tame son abangke asabo chipahelo nangne, Karbi tangte Karbi, anuttin ta Karbi lo. Lapen ilitum aphan ke meme henono bang kechi asi atum nangkepu atum ta dodo. Lahai tame kosonsi ilitum phardun nangji ma, kepudun nangji ma. Lahai kadokave alam aphuthak ta nelitum chingki chethanponlo. Ahokpet ke dojoi pu nangnanglo, tame neli mo pen pulo 2011 ahut MoS kachetok, laso ahut jasemet pet pen UPDS state government lapen central government, laso ahut nelitum dak alongri aphan matha pen, dak alongri aphan matha pensi nelitum lamdon kachetok along tame nelitum cherapdun-olo. Laso pachunji aphan, mesen angthek pavanji aphan. Laso aphi pen abangke dak Charichalon along asabo kadure dokoklo, lahai tame nelitum lahai pudun thai ave, Somindar Karbi Amei ke athema non political organization apot, maju tame. Tame nelitum abang ninghang abangke Karbi arat aphan karjapji asorkar government latum le jongsi halaso vang asonte pu ya la. Lapen ke nelitum Karbi Amei pen abangke ingtonkok pu kali. Penang a-leaders atum abangke sangkoklo, ahoklo, adhok atum abangke political along suntuklo, adhok atum abangke voreng avarsai, mesen mesen avarsai longlok masi voreng ta choklem chongdadun nangkoklo, lapu masi, masi la leaders do-an atum abang nelitum tame chihungri bomlo, coordinate ke dobom. Puvoiphit sitame ason conference pu ajat thetan thetan nelitum amei pine ke dodelang. Lason abangke ahok alamlo. Tame nelitum laso so amei meeting abangke Somindar Karbi Amei angbong ke dover. Labangke chingki chethanponbom, chepareponbom. Lason thakthaksi kesung keboi nana nana me tame nelitum members akhei atum pen tame rat det aphan tame lahai klempidunbomlo, pajokdunbomlo. Pima cherapdun un-an ke cherapdunbomlo. Even student atum aphan tame nelitum aphrang klemponlo, student aphan tame pi avarsai ma latum aphan sorkar pen kepi, jene hala se scheme, Aswas. Aswas scheme pen danglok, lapen ronmai ahut kithi kejang atum aphan ta kopi pima kerapdun nangji lahai an ta nelitum klempidun ke aphrang vanglo. Lapen peace jete khei khei angbong charvo long nangne. Laso peace process kepon along tame nelitum labangso kengkam chijorlo, aphrang Chomang, Khasi, Jaintia, Garo asong atum pen sitame nelitum chingki chethan pen penang an monsam van longlo. Lason thakthaksi non tame itum ephrang tame labangso amei non kevangji prapjin pen conference do pen laso puthot non rat det along vangthupo.